Sang Menega. Inggih. Jero Menega malih titiang meled pisan madarsana ring jeroné. Suécané bab mangkin. Yén tuah lega Jero Menega, tekén bapa tulungin, tulungin pesan bapa di tapengan jani jero. Mangentapin pianak bapa. Tuah jeroné gumanti mrasidayang nglintangin buka pianak bapa. Mangdé rauh kabangsul. Mangda prasida ring tetujon bapa rauh irika ring jagat bangsul yadian Bali. I Menega malih ngucap. Asapunika pangandikan Ida Pandita, raris kasaurin olih I Menega. Daweg Gusti Inggih. Yén asapunika kéwanten ledang, ledang pisan Ratu. Bédané sada tueng. Riantukan puniki bidaun titiang sampun kaliwat tua. Nanging titiang nénten tulak. Sakémaon titiang nénten pacang purun tulak. Ring pakarsan anak lingsir. Ring sapituduh Palungguh Ratu sané dahat baktinin titiang. Yén Ratu saking ledang. Sapunika kéwantenan bedaun titiang bésér. Inggih kéwanten ledangang pisan Ratu. Titiang sairing lumaku. Titiang pacang ngiring pikayunan Ni Ratu nglintangin segara puniki. Diastu kaun panggih titiang. Sangkaning manah titiang subakti, yadiastun masin titiang padem. Titiang ngiring. Titiang sairing rumasa titiang nglungsur panyupatan ring bupadan Iratu. Antuk kabaktin manah titiang. Sapunika mungguing subaktin manah titiang ring sasuhunan.